vai si va, na, na, de mese capidama, lo temps tiri vai vira, li juba rive viei se va. Ma vai que vai en boleant dintre lo ritmo en avant, mai corri, mai vau m'arrestar, mai vau me dire. Yann, Lena, Aquí. Antòni, Inès, Intras. Ave tot, te ave, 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 as tot augut, as tot augut, e après. Mai va, mai vos, non es que vas, que as tombat, mas que. Bonjour, pichona, coma ti sònas? Bon, d'acòrd, ben, pòs t'assetar aquí. Occitan niçard? C'est quoi cette option? Es ancuei. Anna. Es divendres. Que temps fa ancuei? Yelitza. Ancuei fa bèu. Que temps farà en Occitània? Yamin. Plòu a Bordèu. Manon. Fa bèu a Marselha. Julieta. Deman farà bèu. Je vais rien comprendre. Ora es? Es 11 oras. Louis, a que ora ti siás levat? Mi siáu levat a 7 oras. E tu, Alexis, a que ora as començat? Ai començat a 8 oras. E tu, Mathilde? Ai començat a 8 oras tanben. E tu, Cloé, per que matièra as començat? Ai començat per l'istòria, mas mi plas pas. E tu, Chiara, ti plas l'istòria? Pas tròp, mi plas mai l'italian. Mais ils sont tous bilingues ou quoi ? J'y crois pas. Oh! Qui siás-tu? De dont siás? Coma va? Parles jamai? Alora, coma previst, es l'ora dau contròle. Vòli plus ren veire sus li taulas, eh? Manco li troças. Un contrôle ? Manquait plus que ça. Je vais rien comprendre. En plus, j'ai oublié ma trousse. L'enfer. Oh, c'est quoi ça ? Es extraordinari. Ai jamai vist aquò. Siás tu, Zora, qu'as la plus bòna nòta. Felicitacions, pichona! As totjorn parlat en niçard? Non, jamai, mas ai un secret.